Here it is given time displacement equation. This is the displacement time equation. This is given 2.5 t square in SI unit. SI unit means what is the SI unit of displacement? Here displacement is represented by the symbol x. It is in meter and time t is representing time. It is in second. You have to find the average velocity in the first 5 seconds. Average velocity. So see here, there is the formula of average velocity. Average velocity equals to net displacement upon time taken. Upon time taken. It is clear? Net displacement upon time taken. So you can see here. What will be the net displacement here? So net displacement equals to x5 minus x0. It is clear? x5 means its value when t equals to 5 seconds. x0 means its value when t equals to 0 seconds. So you can see here 2.5 into 5 square minus 2.5 into 0 square. So this will be 62.5. 25 into 25, 625. So 62.5 minus 0, that is 62.5 meter. Time taken is 5 seconds. So what is average velocity? 62.5 upon 5. This meter per second. Have you understood this thing? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. अब देख लो. Then you have to find instantaneous velocity. So देख लो हमने बताया था what is the formula of instantaneous velocity? d by dt of x, जिसको हम अक्सर कहते हैं dx upon dt. हम क्या कहते हैं dx upon dt. It's clear? So see here, instantaneous velocity. Instantaneous velocity. This is equals to d by dt of x. It's clear? Now see here, how will you find this? So here x is given 2.5 into 2t square. So you write down d by dt of 2.5 into t square. 2.5 you take out. It is d by dt of t square. Now in order to evaluate this, we will use this formula. सब लोगों को मालूम होना चाहिए. d by dx of x to the power n equals to nx to the power n minus 1. But the condition is यहाँ भी x होना चाहिए, यहाँ भी x होना चाहिए. You can see here, यहाँ भी t है, यहाँ भी t है. Formula can be applied. What is the value of n here? Who can tell? Value of n if you compare from here. 2. So it will be 2.5 into 2 t की power 2 minus 1. That is 5t. T is how much? So 5t. You have to find at 5 seconds. So add 5 seconds. Instantaneous velocity. It is 5 into 5. That is 25 meter per second. Have you understood? Now see the next question.
प्रॉब्लम 8। आज हम ये क्वेश्चंस करेंगे इन विच देयर इज द यूज ऑफ कैलकुलस। यू कैन सी हियर प्रॉब्लम 8। The displacement x in meter of a particle moving along a straight line at instant t is given by this: x equals to 2 into t minus 3 का whole square. Find displacement means you have to find displacement which is represented by x here. Velocity means v. Acceleration means a. At t equals to 2 seconds. Now see here. अब इस क्वेश्चन में हमको नेट एवरेज वेलोसिटी नहीं पूछी गई है, हमको इस स्पेसिफिक टाइम पर बताना है कि इस स्पेसिफिक टाइम पर क्या डिस्प्लेसमेंट है, क्या वेलोसिटी है, क्या एक्सीलरेशन है. मींस वी हैव टू डिटरमाइन द इंस्टेंटेनियस वैल्यूज ऑफ v and e. We have to determine instantaneous values of v and e, and then velocity at the origin. So see here, you can see displacement at t equals to 2 seconds. Who can tell? कौन बताएगा displacement at t equals to 2 seconds? You will substitute 2 in place of t. So 2 One. into 2 One. minus 1 meter. that is 1 square, that is 1 meter. Very good. Then you have to find velocity. तो पहले तो हम differentiate करके find out कर दे instantaneous velocity. So v equals to d by dt of x. Now all of you see here. जो बताने जा रहे हैं उसको बहुत ही ध्यान से समझना है, ऐसे दे तभी तुम इसको कर पाओगे. Here it is d by dt of 2 into t minus 3 का whole square. Whether you can apply this formula in this case? क्या इस केस में वो Yes, sir. फार्मूला लगा पाएंगे? तो नहीं लगा पाएंगे. क्यों नहीं लगा पाएंगे? यहाँ पावर है 2 into t minus 3 के ऊपर और ये क्या है? t है. It is clear? Then how will you do? अब हम कैसे करेंगे क्योंकि फार्मूला तो लग नहीं पाएगा. So what will you do? Here we will take 2 into t minus 3 equals to k. So it will be d by dt of k square. बुक में तो डायरेक्टली लिख दिया गया पर वो स्टेप्स कैसे आए वो हम बता रहे हैं. So we have taken 2 into t minus 3 equals to k. So it will become this. Whether you can apply the formula, बताओ क्या फार्मूला लग पाएगा? No, sir. Sir. नहीं लग पाएगा. Now you can make one change here. You write d by dk of k square Chain into rule. d, yes, dk upon dt. dk upon dt. It is clear? dk upon dt. देख लो, अगर हम ध्यान से देखें तो क्या हो जाएगा? हमने केवल रीअरेंज किया है. ये और ये क्या हुआ? कैंसिल हो जाएगा तो आएगा क्या? वही. This and this will cancel out. तो है वही. Only the terms have been rearranged. Terms have been rearranged. Now whether you can apply the formula here, you tell me. Yes, sir. Yes, sir. डालेंगे. Yes. क्या हो जाएगा? 2. 2 k की पावर 2 minus
1 और यहां पर क्या कर दिया d by dt ऑफ 2 into t minus 3 k के प्लेस पर ये लिख दिया. Have you understood? d by dt of k के प्लेस पर लिख लिया. Now you can see here. When you will further write, it will be 2k. Now you open the bracket, d by dt of 2k minus d by dt of 3. 2 will come before. So 2 into not k, this is t. This I have not written correctly. You see here. This is actually t. देख लो यहाँ पर t है ना. Whether it is clear? Now this is d by dt of t minus, as you know that differentiation of any numeral is always 0. किसी न्यूमेरल को अगर हम डिफरेंशिएट करेंगे तो वो क्या होता है 0. 0. Now what will be this value? 2. In place of k, you write down 2 into t minus 3. 2 into t minus 3. Within bracket 2. What is d by dt of t? So there is one formula, d by dx of x equals to 1. हमको एक फार्मूला मालूम है, d by dx of x equals to 1. Therefore, what will be d by dt of t? बोले. 1. 1. It will be 1. It will be 1. 1 minus 0. So it will be equal to 2 into 2 into t minus 3 and it is 2. So it is 4 into 2 into t minus 3. It's clear? Means what will be the velocity? Velocity ये हमने सब किया है, ऐसे देख लो. तो ये कितना आ गया यहाँ velocity? You can see here. This is velocity. So velocity कितना आ गया? इतना. This is the instantaneous velocity at time t. But you have to find at which time? At t equals to 2 seconds. So velocity at t equals to 2 seconds. 4 meter So per it will be 2 into 2 minus 3. That is equals to 4. 4 minus 3. That is 4 into 1. Means 4 meter per second. 4 meter per second. It is clear? Have you understood this thing? Yes, अब sir. हमको एक्सीलरेशन निकालना. Now one more thing here I want to explain. इसको हम एक दूसरी तरीके से भी कर सकते थे. वो दूसरा तरीका क्या है? वो इस केस में लग जाता. हम इसको क्या कर देते? a माइनस बी होल स्क्वायर से ओपन कर देते. तो क्या आ जाता? 4t स्क्वायर प्लस 9 माइनस 12t. इट्स क्लियर? और तब इसको क्या कर देते? डिफरेंशिएट कर देते. इट्स क्लियर? पर अगर यहां कहीं होती पावर 3 या पावर होती 5 या पावर होती 7, तब हमको इसी तरीके से करना पड़ता. इट्स क्लियर? देन वी विल डू बाय दिस वे. So whether it is clear? Yes, sir. Yes, sir. Now you have to find acceleration. Now today very few students have attended the class. जो लोग नहीं अटेंड कर रहे हैं उनको वो लॉस होगा. Now here velocity at the time t is
4 into 2t minus 3. You write down it as 8t minus 12. What is the formula of instantaneous acceleration? Who can tell? D by dv by dt. dt. dv by dt. Good. Divided by P. A equals to d by dt of v. मीन्स dv अपॉन dt. हमको आसान पड़ता है ऐसा कहने में, तो हम कह रहे हैं, वैसे ये क्या है, करेक्ट वे नहीं है. So now you differentiate d by dt of 8t minus d by dt of 12. बोलो इसको क्या लिखेंगे? 8. 8 8 into d by dt of what do you write this thing? 0 ये हमने बताया. 0. Differentiation of numerator Constant. is always 0. Now d by dt of t is 1. 8 into 1 minus 0. That is equals to 8 meter per second square. Because here it is given. So what will be acceleration at t equals to 2 seconds? What will be acceleration at t equals to 2 seconds? 8 meter per second. 8 meter per second. Will be 8 meter per second square. Why? Because this is not dependent upon t. ये t पर डिपेंड ही नहीं करता है, तो इसकी वैल्यू हरदम कितनी रहेगी? 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. और यू कैन राइट t की पावर 0. So it is 8 meter per second square. Now Aviral Nigam. Yes, sir. This is what type of motion? If the acceleration is this, तो ये किस तरीके का मोशन होगा? यूनिफॉर्म मोशन, यूनिफॉर्मली एक्सीलरेटेड मोशन और नॉन यूनिफॉर्मली एक्सीलरेटेड. It will Sir, be what type uniformly. of motion? Yes. Tell me. It is Uniformly accelerated motion. uniformly accelerated motion. It is clear? 8 meter per second स्क्वायर का मीनिंग क्या है? वेलोसिटी 8 मीटर पर सेकंड बढ़ जाती है in every 1 second. In every 1 second, velocity increases by 8 meter per second. Whether it is clear? Now see Yes, here. sir. Here in the second part, you have to find the velocity of the particle at origin. Velocity of the particle at origin. How will you find velocity of the particle at origin? So see here, ये बड़ा अच्छा question है. You can see here, velocity of the particle at origin. Origin means when it is at x equals to 0. जब वो स्टार्टिंग पॉइंट पर है तब कितनी वेलोसिटी है? सो यू कैन सी हियर. पहले तो हम ये फाइंड आउट करें किस टाइम पर वो स्टार्टिंग पॉइंट पर है. एट विच टाइम इट इज एट दिस पोजीशन. सो यू नो x equals to when x equals to 0, this will be 0. Means 2 into t minus 3 equals to 0. Therefore, t equals to how much? 3 by 2 3 by second. So velocity, you can know velocity at the time t का फार्मूला क्या है? ये है. It is 4 into 2t minus 3. You substitute. That is equals to 4, 3 minus 3.
that is equals to 0. It's clear? It is 0. Have you understood? Yes, sir. Yes, sir. Yes. एक चीज और भी बता दें, ये कोई जरूरी नहीं है that when the body is at origin its velocity will also be 0. It is not necessary. यहां तो आ रहा है, but it is not necessary. It is also possible that जिस पॉइंट को हमने स्टार्टिंग पॉइंट लिया है वहां पर बॉडी की कुछ वेलोसिटी हो, आए समझे, ये हो सकता है. So now see the question number 9. You can see here. और ये क्वेश्चंस बड़े ही अच्छे हैं, इनको तुमको करना. The position of the particle moving along x-axis. Position means displacement. Displacement of the particle at the time t is represented by this equation. AT square, no, AT cube plus BT square plus CT plus T. And here it is given A equals to 1, B equals to 4, C equals to -2, and D equals to 5. It's clear, this is given. Means when you will write this, this will be 1 into T cube plus 4 into T square minus 2 into T plus 5. Now here the first part is dimensional formula of A, B, C, D. So see here, all of you see here. Here A, B, C, D are not in this expression. A, B, C, D are not simply numerical values. A, B, C, D केवल numerical values नहीं है. These are the dimensional constants. Dimensional constants जैसे तुमने देखा है कैपिटल R, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जैसे तुमने देखा है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, having a fixed value and having the unit also, having the dimension also. उसी तरीके से यहाँ पर इनकी वैल्यूज तो ये हैं पर इनकी यूनिट्स भी हैं. आया समझे? Now you have to find the dimension of A, B, C, and D. So as you know that only like dimension, like मतलब same dimension terms can be added or subtracted or equated. Only like dimension terms can be added, subtracted or equated. उनको ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं. मीन्स AT क्यूब की वही डायमेंशन होगी जो किसकी होगी, x की. BT स्क्वायर की वही डायमेंशन होगी जो x की. CT की वही डायमेंशन होगी जो x की. D की वही डायमेंशन होगी जो x की. मतलब ये सभी टर्म्स की डायमेंशन क्या होगी, सेम होगी. मीन्स डायमेंशन ऑफ x equals to dimension of AT cube equals to dimension of BT square equals to dimension of CT equals to dimension of D. What is x here? Who can tell? X. Anshuman Bajpayee. L. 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 X is displacement, its dimensional formula is L. Dimension of x equals to L. What is dimension of T? Who can tell? T. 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 Dimension of it is T.
So see here, what will be dimension of A? X की dimension upon T cube की dimension. समझ में आया? LT LT minus 3. minus 3. समझ में आ गया कि नहीं? अनन्या दीक्षित, Yes. Yes, sir. दीक्षित समझ में आया? Yes, sir. तो देख लो डायमेंशन ऑफ ए क्या हो गया, डायमेंशन ऑफ ए मीन्स, अब हम सब नहीं लिख रहे हैं, हमने बोल दिया है डायमेंशन ऑफ एक्स अपॉन डायमेंशन ऑफ टी क्यूब, सो एल अपॉन टी क्यूब की डायमेंशन ये हो गई, मतलब एल टी माइनस 3 डायमेंशन ऑफ बी. Ansika Singh, what will be dimension of B? अलीसा नहीं है क्या? अलीसा, Yes, sir. तुम एक भी आंसर नहीं करती हो, तुम बोला करो. What is dimension of B? LT minus 2. LT minus 2. Dimension of C LT minus 1. and dimension of D. L. Very good. ना आंसर किया करो ताकि पता चले कि तुम हो कि नहीं. LT minus 2. Dimension of C, it is LT minus 1. And अब हम लिखने और आगे नहीं कर रहे हैं, समझ में आ गया होगा सबको जो चीज हम कहना चाह रहे हैं. Have you understood this thing? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Now you have to find velocity and acceleration at t equals to 4 seconds. At t equals to 4 seconds, you have to find velocity and acceleration. So as you know that x equals to, already I have written here, x equals to t cube plus t square minus 2t plus 5. So you can see here t cube, it is 4t square, हम t square बोल गए थे, minus 2t plus 5. This is the displacement is given this. It's clear? Velocity. अनुकरण सिंह, अनुकरण सिंह, तुम तो पढ़ने में अच्छे हो, बोलो वेलोसिटी कैसे फाइंड आउट करेंगे? सर डी बाई डी टी ऑफ एक्स. वेरी गुड, डी बाई डी टी ऑफ एक्स अभी हम लोगों ने किया. सो इट इज, हम तो कहेंगे डी एक्स अपॉन डी टी, डी बाई डी टी ऑफ टी क्यूब प्लस 4 इंटू टी स्क्वायर. और सभी लोगों को भी क्लास अटेंड करने को बोलो ना, इतने कम लोग क्लास अटेंड करते हैं, अच्छा नहीं है. नाउ यू विल सेपरेट द टर्म्स, हम सेपरेट करेंगे. अब देख लो, अभी तक तो हम हर एक स्टेप लिख रहे थे, पर अब हम कहीं कहीं पर डायरेक्ट कर देंगे. जैसे हमने ये लिखा, ये तो यही लिखा जाएगा, पर अगले स्टेप को हमने क्या लिख दिया, 4 इंटू डी बाई डी टी ऑफ टी स्क्वायर. आए समझे? ऐसा नहीं किया कि एक बार 4t स्क्वायर लिखा फिर 4 बाहर लिया, ऐसा नहीं किया. टी बाई 4 इंटू डी बाई डी टी ऑफ टी स्क्वायर. सिमिलरली डी बाई डी टी ऑफ टी, सिमिलरली डी बाई डी टी ऑफ 5. So velocity equals to what? Whether formula will be applicable? Yes, formula will apply everywhere. कौन सा फार्मूला? हमने फार्मूला बताया है, कौन सा है? d by dx of x to the power n equals to nx to the power n minus 1. अंश बताएंगे. What will be d by dt of t cube? आयुष सिंह चौहान, d by dt of t cube कितना होगा? खुशी श्रीवास्तव, खुशी
Yes, sir. What will be d by dt of t cube? ये नहीं बता पा रही हो। n की प्लेस पर क्या है? 3 है। सर n के प्लेस पर कितना है? यहाँ 3 है। सो 3 into t की पावर 3 minus 1 plus 4. What is d by dt of t square? It is 2 into t minus 2 d by dt of t, it is 1, ये 0, मतलब कितना हुआ? 3t square plus 8t minus 2. This is the velocity. पर हमको तो velocity निकालनी है at 4 seconds. So v at t equals to 4 seconds. I am doing directly. 4 square means 16. 16 3 ja 8 48. plus 32 minus 2 means it is 78 meter per second. 78 meter per second. It is clear. Now you have to find acceleration. What will you do? हम इसको एक बार और differentiate करेंगे. It will be differentiated once more. So you can see here. V equals to 3t square plus 8t minus 2. So A equals to dV upon dt means d by dt of so what will be? This will be d by dt of t square. D by dt of 2. What is d by dt of t square? 60. 2t. 2t. 2t, so 60 हो जाएगा, ये 1 ये 0. So it is 6t plus 8. So acceleration is this. So at t equals to 4 seconds, what is A? 6 into 4 plus 8. That is equals to how much? 24 32 meter per second. meter per second square. Have you got? Yes, sir. हमको निकालना एवरेज वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल ड्यूरिंग 4 सेकेंड. 4 सेकेंड में क्या एवरेज वेलोसिटी है? सो यू गो एट द एक्सप्रेशन ऑफ एक्स. इट इज टी क्यूब प्लस 4 इंटू टी स्क्वायर माइनस 2 इंटू टी प्लस 5. इट्स क्लियर. एवरेज वेलोसिटी एट ड्यूरिंग 4 seconds. So first you find out displacement during 4 seconds. 4 seconds में displacement क्या हुआ? So x4 minus x0. यही तो हुआ. x4 जब निकालेंगे तो कितना हुआ? 4 का क्यूब प्लस 4 into 4 square minus 2 into 4 plus 5. When you will find out 0, x0, so t के place पर 0 रखेंगे. All the terms will become 0, only this will be left. मतलब ये. So simplify, this is cancel. This is 64 plus 64 minus 8. So 128, that is 120 meter. So what will be average velocity? Net 120 by 4. displacement upon time taken. What is the net displacement here? 120. Time taken is how much? 4. 4. 30 meter per 30 meter per second. It's clear. This is 30 meter per second. Then here you have to find fourth part. Fourth part,
average acceleration of the particle during the first 4 seconds. So how will you find the average acceleration? Net change in velocity upon time taken. हमने तुमको बताया था. You can see here. ये क्या देता है फार्मूला तुमको? इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन. जबकि ये फार्मूला क्या देगा? एवरेज एक्सीलरेशन. डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी. It will give the average acceleration. ये देगा acceleration at any particular timing. Particular timing पर ये average acceleration है. So average acceleration of the particle during the first 4 seconds. So see here, first you find out delta V in the first 4 seconds. So what is the formula of V? We have found it is फाइंड आउट किया है हम लोगों ने, शायद यही तो था. 60 plus 8. 3t square plus 8t minus 2. So you find out velocity at 0 time. t equals to 0 पर क्या हुआ? ये 0 minus only minus 2. Then velocity at 4 seconds. It is 3 into 4 square plus 8 into 4 minus 2. 16 3 ja 48 plus 32 minus 2, that is 78. So what is delta V? You can see here 78 minus 2, that is equal to 80 meters per second. Time taken is how much? 4 seconds. So what is A?